أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Ibá óilde Suratul Quraish, zibáre añára Sura Lilaf hoi. Sura Lilafor dase, Sura Quraishor dase maana muktasor goríyore onoráre añí aziya hoi deháiyum. Lamba gorí fúnte mone hoilé añár YouTube channel asé, Habibi Islamic Education 85 buli hoiyóre añár dase YouTube channel asé, onorá yíanot góliyóre, añí link eçé de añí click or mazé nisottí diyum, tóile onorá íbar mazé góliyóre lamba lamba sura ókkol, lamba lamba torjuma, tofsir ókkol onorá eçé fúni faribá. Tóile añí aziya Suratul Quraishor dase muktasor maana lofzi torjuma onoráre muúntu añí zikir goijjum, taki maincótte buzíte asan ói. Lamba tofsiror ikká no zaiyum, tofsiror sáñte fúnte mone hoilé onorá YouTube or mazé Habibi Islamic Education 85 zibá asé, íbar mazé onorá góliyóre sai faribá. Ei Allah taala ye dase, لإيلاف قريش, Allah taala ye Quraish ókkolore izzot diyé de tollá, Allah taala ye muhábbot goijjé de tollá, hóde hítarar إيلافهم, hítarare muhábbot goron, hítarare dase izzot don. Kiyór zoriya? رحلة الشتاء والصيف. Hóde ei rihlan hóde soforore. Ek zagattú ar zagar mazé zade yíanore Arobir mazé rihla hoó. Tóile ítara mulke Cámot sofor goittó, mulke Yomonot sofor goittó, besa kina goríbolla. Tóile yíanore Allah taala hoiyé de hóde رحلة الشتاء, hóde ei sordir soforor zoriya, sordir soforor zoriya, hóde والصيف, hóde goromor soforor zoriya, ítarare añí dase ki goijjí? Kamiyabi boccic goijjí. Ítarar loiyóre dase añí muhábbot di, muhábbot goijjí ítarare, ítarare dase unsiyot goijjí. Te tarare muhábbot goronor, tarare dase Allah taala ye kamiyabi donor waja ki? Hóde Baitullah Córif añí tarár hañsé raikkí. Tará Quraish ókkol Baitullar mutuwalli accíl, Baitullar dase gobak accíl, Baitullaré sóilto. Yíanor zoriya Allah taala ye tarare izzot diyé, tarare muhábbot goijjé, tarare dase hár kada, mane, tarár tejara sibuarir mazé Allah kamiyabi boccic goijjé. Yíanore hoi deháiyore Allah taala ye ki hoódde? Hóde zettót mazé tuáñra goromor de, sordir, thándar mousomot, gorom mousomot tuáñra sodori goittá, besa kina goittá, hínore, hínor zoriya añí tuáñrare zettót kamiyabi diyí, tóile tuáñra ki goró? فليعبدوا رب هذا البيت. Hóde e Baitullah Córifor Porwardegaror ebadot goró tuáñra. Allah ye hóde e Baitullah ziyán tuáñrare Baitullar zoriya izzot ehteram goijjé, tuáñrare Baitullar zoriya izzot diyé, Baitullar zoriya dase tuáñrar ei mal doulotore barái diyé, étolla tuáñra e Baitullar malikor ki goró? Ebadot goró. الذي أطعمهم, ze zate tuáñrare hóde hábaiyé, hoóñtte من جوع, ze thaimot tuáñra hóde uaicá tiricá accíla. Quraicor manúic ókkol beci dukkót accíl, beci hána fina loi ocántit accíl, kiyólla yían registan moidan, héçe hána finar honó asbafor zoriya no accíl. No, héçe honó dán lagai no faitto, hone, ei gula gala, jum, ei honó kada lagai no faitto. Registane registan, ret balur moidane moidan. Héçe kessú háibar zoriya no accíl. Hétolla tará dase beci dukkót accíl hána fina loi. Allah taala ye dase ítarare hén hálotor mazé de Allah taala ye tamam nemotor Allah borai di raikké. Hár kadar mazé Allah taala ye tarare una no raké. Hétolla Allah taala hoódde, الذي أطعمهم من جوع. Ze hálotot tuáñra uaicá accíla, e hálotot añí tuáñrare ki no, ki goijjí, hábaiyí. Hoódde, وآمنهم من خوف. Ar dase hótara accíl de, dhor accíl de, hínti tuáñrare amon di. Kiyólla? Mulke Yomonot, mulke Cámor mazé tará tui fedolla buli óre sodori goittó, dagu hoitó, éçe dahaiti, fotór mazé dahaiti lot faitó, bade, suro lot faitó, ducmon ókkol lot faitó, ítara bout dhila zulum ókkol, mal sompotti ókkol hári loi félto, jinsi fuarilla, besa kina goríbolla mal saman ókkol ainto, ín fotótti hári loi félto, hoto dhila tokolif di. Tóile hínotti Allah taala tarare cánti di, amon di, Allah taala hínotti hefazot goijjé. Étolla Allah subhanahu wa taala hoódde ki, añí zeto tuáñrare edún nemot loiyóre tuáñrare bórai di, fise fise zaiyóre hítarare Allah taala beci mal sompotti wala, beci dhoóñr dase fucá wala, beca beci nemot loiyóre Allah taala tarare bórai di, boro tujjar ói giyói. Te étolla e Baitullar fozilotor zoriya tará óilo de none, e yíanolla Allah hoódde ki, e Baitullar malikor ebadot goró tuáñra, en hoi diyé duan. Te yíayo Allah taala ye ze manúic ókkolore mal sompotti, doulot sompotti diyé, hítarare Allah taala ye ayat inor zoriya icára gorér de ki, Allar neemotor cúkur adai goró. Zaré bicí doulot diyé, aró bicí cúkur goró, bicí Allaré dhoro tuñí. Zaré Allah taalaye bicí mal sompotti diyé. E hotáre buzáito saá de. Tóile onora buzí faijjó buli acá gorí, gom laile like diba, share diba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, "Ballighu anni walau aya." Añár torfóttu uggwá Kuran Córif ayat tuñí cíkko de óile, zainno de óile, hoto tuñí ar báiyore foóñsai diyo, en hoiyóre Rosule hókum goijjé. Añára beca beci asé, share ókkol goijjum, no zane de báiyor hañsé foóñsai diyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.